अस्सलाम वालेकुम। दिल दिल जान जान पाकिस्तान, आपको जलाल अल अब्दुर्रहमान जानिब से ईद मुबारक। Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Leyletul qadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hatta madla'il fecr. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim Azimüşşan indirildiği 1000 aydan daha hayırlı gece olan bu Kadir Gecesi'ne bizleri kavuşturan Rabbimize hamdolsun. Devletimiz, milletimiz, memleketimiz, İslam alemi, bütün insanlık alemi ve bütün mazlumlar için bu gece dualarda buluşalım.